le chant des partisanes et partisans des temps modernes. Mon ami, tu n'entends plus le vol noir des corbeaux sur nos plaines, parce que les corbeaux ne volent plus sur nos plaines, si ce n'est qu'à l'envers, pour ne plus voir ces misères. Parce que nos plaines ne sont plus ces verdoyants havres de paix nourricière que nous, le peuple, chérissions amoureusement pour son partage. Parce qu'au-dessus de nos têtes ne flottent plus ces menaces vrombissantes, annonciatrices de l'ombre de la destruction quantifiable et de mort tristement physique. Ces corbeaux, oiseaux de mauvais augure, connaissent que trop bien l'ampleur de la dévastation que l'homme entreprend sans vergogne. L'augure de ces volailles s'est transformé, travesti en des images cathodiques, virtuellement immaculées d'une clarté faite d'icônes au sourire enjôleur, éblouissant, étourdissant, nos consciences hébétées. Mon ami, tu n'entends plus non plus les cris sourds du pays comme en chaîne, parce que ces chaînes ne sont plus ces entraves blessantes, ces matériaux oxydés et physiques, sonnant à chacun de nos pas, l'heure approchante de nos fins. Parce que cet enfermement devient institutionnel, maquillé sous l'étiquette d'une réconciliation nationale nécessaire. Ces cris sourds de nos cœurs meurtris, ces hurlements étouffés de nos âmes en peine, se confondent au point de disparaître derrière un tapage orchestré médiatiquement et bienveillant consciencieusement. Ohé mon ami, partisane, partisan, ouvrière, ouvrier, et paysanne, paysan, c'est l'alarme. Parce que l'alarme est cette asphyxie qui guette nos inspirations les plus profondes. L'encombrement de nos bruyantes expirations se dissout dans un bruit de fond synthétique. C'est le temps de déchirer ces bâillons, masquant nos souffrances dans la misère de non-sens. C'est l'heure d'expulser cet air artificiellement respirable pour qu'exalte enfin cet espoir de partage. Ce soir, mon ami, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Parce que nous ne pleurons plus et que nos larmes sont aujourd'hui de sang, notre ennemi en connaîtra le goût. Parce que notre sang, épaissi par la sueur de notre travail, ne coule plus dans nos veines, mais dans celles de circuits bien opaques, habillés en de vaines promesses d'accroissement glorifiant. C'est seulement et uniquement lui, ce sang de nos vies passées, présentes pour sa fluidification future, que notre ennemi paiera cher. Mon ami, monte de la mine, descends des collines, camarade. Mon ami, sors de la paille, les fusils, la mitraille, les grenades. Parce qu'on nous a parqués dans des cités et banlieues, puis campagnes désertées, nos forces n'en sont plus que concentrées pour mieux se concerter. Parce que nos colères, nos joies mélangées à nos peines peuvent ainsi s'assembler, du feu de nos entrailles se tordant de douleur, des braises de leur division, promulguées par l'exclusion, s'attisera ce bouillonnement populaire, ce devoir et pouvoir de justice. C'est une guerre de mots que nous allons mener, puisque tous nos mots se sont vus enfouis sous l'égide d'une complaisance de communication soi-disant bienfaitrice. C'est leur explosion spectaculaire qui formera ces éclats meurtriers d'une mitraille acérée, ces grenades à retardement sacrément intempestifs. C'est avec nos bouches et nos grandes gueules que nous fusillerons les mensonges que trop proférés depuis trop longtemps. Ohé mes amis, les tireurs à la balle et au couteau, tirez vite. Ohé mes amis, saboteurs, attention à vos fardeaux, dynamite. Parce que l'ère du maquillage de l'information accentue sa vitesse, nous devons adapter notre temps et le tranchant de nos porte-flingues. Parce que leurs constructions protectionnistes ont sapé les fondamentaux de nos ancêtres, nous nous devons d'approfondir son sens pour amplifier sa détonation. C'est par la multiplicité des balles traçant la voie, l'affûtage de nos argumentaires, que nos invectives pleuvront sans s'arrêter. Mon ami, c'est nous qui brisons les barreaux des prisons pour nos
frères. Mon ami, la haine à nos trousses et la faim qui nous pousse, la misère. Parce que la division entre nous tous, frères parmi l'homme, a mis en chantier des forteresses, des labyrinthes incontournables. Nous en comprendrons le sens pour en fracasser l'essence. Parce que cette fin est misérablement programmée. Nous en repousserons son existence pour que la haine qu'elle suscite ne se voit plus qu'avec nous à ses trousses. C'est, et ça a toujours été, l'évolution de l'homme qui en a fait reconnaître sa fraternité. Même dans ses différences, l'humanité a immanquablement accepté que pour évoluer, c'est par symétrie, réciprocité qu'il ne pouvait l'envisager. Mon ami, il est des pays où les gens, au creux des lits, font des rêves. Mon ami, ici, nous vois-tu. Nous on marche, nous on tue, nous on crève. Parce que cette diversité universelle ne demande que justice dans cette évolution. Aspire à se développer dans un certain équilibre. Nous sommes, comme dans d'autres temps, des éclaireurs des possibles. Parce que nous ne pouvons plus nous contenter de ce que nous avons. Alors qu'on nous le substitue par écran interposé, nous le revendiquerons pour tous, ce minimum vital. C'est à cause de la disparité des chances, des richesses, des rêves, accentués par l'hallucination des douces histoires racontées aux masses, qu'existe la cruauté des faits. C'est donc pour cela qu'il nous faudra montrer au monde entier ces morts cachées au cours de notre marche sanglante sur les marchés. Mon ami, ici chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il fait quand il passe. Mon ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place. Parce que de nos concertations, nous avons objectivé ces possibles. Nous savons ce que chacun peut faire de partout où il se trouve et va. Ce tout est de l'ordre du possible. Parce que le combat sera rude pour les plus démunis d'entre nous. Notre solidarité se fera loi et nul ne sera laissé pour solde de tout compte. Car notre pluralité émergera toutes les volontés. C'est de la force de cette union que nos ennemis doivent avoir peur. Cette peur qu'ils nous ont tant inspirée leur reviendra comme un effet boomerang. C'est de cette ombre qu'ils entretiennent soigneusement derrière des chiffres mathématiquement tronqués qu'émergeront les marges de nos espérances qui devront prendre place en leur lieu. Mon ami, demain du sang noir séchera au grand soleil sur les routes. Mon ami, chantez, compagnons, dans la nuit, la liberté vous écoute. Parce que notre récolte entreprenante portera ses fruits gorgés du soleil de nos rêves retrouvés. Nous colorerons nos rues d'un rouge flamboyant, noircissant irrémédiablement cet individualisme encombrant notre intérêt général. Parce que la justesse de ce combat ne peut se mesurer qu'au nombre des défaites passées et actuelles. Le tongué et enjôleur de nos chants de liberté résonneront mélodieusement de par les nuits hantées de nos geôliers, des enchantés et des argentés. C'est dans l'allégresse retrouvée, pour transmettre nos valeurs ravivées, que nous essaimerons nos messages fraternels à cette humanité que nous chérissons tant.